Bonjour à tous et à toutes. Une petite vidéo où on va parler de la plume pour le bar. Et oui, c'était Monnery qui faisait ça à l'époque, Monnery Pêche. C'est les plumes pour le bar. Certains pêcheurs au bar utilisent ce type de leurre que je te montre, qui est une plume pour le bar. On va regarder comment c'est fait, n'est-ce pas? Ben, c'est une plume. C'est un genre de mouche, si tu veux, mais qu'on peut utiliser pour le bar. Ouais, bon, apparemment, voilà, c'est comme ça qu'on va le faire. Tu vois, voilà, c'est de la plume. C'est une mouche, comme une mouche, mais pour le bar. Alors, ça a eu une certaine efficacité un temps. Ça fait des nages assez légères. Il faut avoir une canne à mouche pour pêcher le bar à la mouche. Tu vois, et alors, de l'autre côté, il y a marqué plume pour le bar, tu vois. Et tu as aussi les hameçons qui sont là. Sur un support, c'est bien fait, c'est très joli. C'est très joli petit leurre comme ça. Très jolie petite plume pour pêcher le bar. Alors tu sauras que ça existe, alors il faut l'utiliser avec des cannes à mouche, parce que si tu le lances avec une canne à leurre, tu vas galérer. Voilà, si tu as aimé la vidéo, tu peux la liker, tu peux aussi t'abonner à Pêche à la canne rouge. Au revoir, à bientôt et merci.